Peale lõunat tuli mõte minna õhtul lutsu püüdma. Aga kuna kalaputkad olid kinni, siis otsustasime, et püüame maimuvõrguga mõned maimud kaasa Ideva sadamast. Aga kuna ilm oli ilus, siis Reet mõtles, et proovib ta tšigitada. Ahvenad tuli, aga siiski ei saagid kesiseks. Üks port maimu ja võtta. Õhtul on lutsule minek. Aga on vaja võtta. Sellepärast, et meil on uus plaan. Plaan B. Me läheme lutsu püüdma. Aga kõigega targem on maimud kaasa võtta. Ja neid siin jagub. Loodame. Mõnesti nõudnud jalad seda. Lihtsalt kala jalad. Kala mehe jalanud, jah? Jah, neid võib träämat. Nii. Tõe hetk. Oota, ma tõen hetke, kui ma seda meist alla või. Kus sügaval siin on? No, ta on ammu juba põhjast, tõmba välja. Mida nägid? Liiga suur. Lasin tagasi. Uus katse sealt poolt. Ikka suured. Need on mingid latikapojad või? Nurg. Sa pead minema siis sinna poole. Niimoodi pikkamööda püüdes saime oma väiksed maimud kätte. Aga meie üllatuseks tuli merel sõber Mati, kellel oli võrku päris hästi vimba jäänud. Klosadel vimbadel oli kajaka poolt pea nukitud, aga lutsule kõlbas see hästi. Jõudsime siis põhimõtteliselt siia kasari juurde kohale. Natukene nüüd kõnnime üle põllu viima asjad ja siis võime vaadata, peame vimma ära fileerima nii öelda. Suhteliselt pimedaks läinud ja vihma sajab ka. Aga siukene, ütleme nii, et jakid peaks kinni võtma, et libiseb. Tervitused siis Matile, kes varustas meid vimmaga, mida ei ole Haapsalust saada. See tuleb nüüd ära puhastada ja teha siin mõned fileetükid. Jätame siis Reeda siia puhastama ja teeb need tükid ära. Kajakad olid siis peakese korralikult ära nokkid. Juba. Häkkida tead, et vihma sajab, et sellepärast ei ole siin väga mõnus midagi filmida. Aga jah, Reet teeb siis tükki valmis, siis saab asjad sisse visata. Eesti uskumatu, aga meil on mõõdus luts. Teate, mille peale? Nii, mille peale? Mille peale? Väikse kala peale. Kas selle väikse viite või neid, mis me püüdsime sealt? Kohe mõõdame üle ja välja, et ikkagi oli tegelikult vimb. Et nüüd läheb uuesti vimb otsa. Et värske vimbika töötab täiega. Saab sisse tagasi visatud. Luts sööb ikka nii sisse, et meil oli täitsa tükk tegu, et seda välja saada. Ja läheb vise tagasi. Veel lutsusi. No, ja siis see peaks niimoodi roheliselt vilkuma, enne kui midagi on. Tuul on nagu nii. Ja ka ainult punast näites. Isegi ei oskanud kahtlustada, millega võib otsas olla. Väikest kala, siis need, mis meil purgis on, Reet tõmba välja, see on... Jaa, teil kala see paistab. Need söövad, tõmba välja. Reet saab... nii. Nii, et kala täiesti paistab suust välja lapsukesel. Uskumatu! Juba teine ja jälle Reedal. Uuesti tagasi ja... Ehk veab ka minul täna. Viimud, mida ma ennem oli siis, kui me saime neid... Noh, vähe, aga pärast mõned saime juurde ikka ja et hetkel siis võttis hoopis see maim. See on väga tore. Ma pean ka ühe vist panema maimu ja teise panen vimma tükki, vaatan kumba ennem võtab. Mõõdan ära enam vähem selle, et kust konks tuleb. No, ma mõtlesin, et see ennem vahetis teda, aga ei vahetis. Ei. No nii. Nüüd ma olen pea ära lõhkunud, nii et ma olen peatav. Peatav. Ja
ja läheb siis samamoodi tagasi. No nii, tuleb. Oi. Lillu. Lillu. Väike katus. Ta väga väike nüüd ka ei ole. Proovime ta nüüd eluselt kätte saada. Silmad on näed täitsa parasiti täis. Tundub, et saame eluselt kätte. Konks on normal. Palun tee oma suukene lahti. Nii, käes. No. Liise sai nüüd uue kala, täitsa mõõdus. See on ikka korralik. Väga korralik. Väga ilus. Super luks. Täna on tundub, et on lutsu vaja. Just. Väga alustame siis sellest, kuidas redal on õng põhjas kinni, aga me tahame ära minna. Kel saab nüüd 10 minuti pärast 9. Me püüdsime siis siin aktiivselt 7-9. Ja siis 4 võttu. Aga said kätte, jah. Aga jah, selles suhtes on huvitav, et pole kordagi nende 4 võttu ajal siis aru saanud nagu ritvadest, et kas otsad käivad ja midagi, mitte midagi ei tee teistmoodi minu mõelest. Et noh, eks sa tuuline ole ka, aga nad, ma ei tea, kas istuvad seal õnge otsas või rakendus otsas või mis neil on. Nendest 4 lutsust, mis me siis saime, oli ainult 1 möödus ja see on nüüd ilusti puhastatud. Lima enam vähem eemaldatud, kuigi see on päris raske ülesanne. Ja arvutist leidsin ka ühe süldi retsepti, kuhu läheb vaja siis sibulat, loorberi ja terapipart. Otsa loomulikult ka selastiini. Ja ega siis midagi. Vaatame järgkergult, kuidas me selle ära keedame. Külmvesi läheb potti, nii umbes liitri jagu. Ja seejärel võid kohe panna pliidile. Ja samuti lutsu sisse. Vahepeal koori vahtu. Lase keeda, siis lisa maitseainet ka porgand sinna juurde. Kui kala on keenud, korjada välja. Urna vesi. Ja lisa selatiin. 2 teelusikatäit. Ja see järel sega. Kui kala on ilusti vaastatud, lisa samane selatiinivesi. Umbes, et oleks ilusti liha kaetud. Ja siis läheb petersel peale. Ja järgmisel õhtul võid kenasti juba koorida sibulaid ja nautida.